Ia i le Atua lava le viiga nei ma aso uma, seia oo i le faavavau e faavavau lava. Amene. O le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei afiafi, ina ua mafai foi ona toe taitai saogalemu mai lo outou soifua ma lo tatou ola, ina ua maea foi feau ma galuega, tiute ma faiva sa feagai ai i lenei aso. Viia lea o le Atua i Lana tausiga ma Lana puipuiga i lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia o tatou i ai i le po lona fa o lenei vaiaso tatalo a le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. Faafetai i le Atua i Lana taitaiga ia ma Lana tausiga ia i tatou. Faafeiloai atu lea i le tatou Matagaluega, mai lava i Matu le mea o lo o i ai le Lekeona a Isakaro, ia seia oo mai foi i lenei itu o le tatou galuega. Ia, viia le Atua, fiafia lea i lenei afiafi, ia e faafeiloai atu i lau susuga i le Taitai o le tatou Matagaluega, Pasa Misa, ia ma le aiga. E gata i lea, le Sui Taitai, susuga ia Pasa Levae ma le aiga, ia viia le Atua i le lua soifua tautua ma le lua soifua auauna i le Atua. Faamanuia le Atua i lua susuga i le taitaiga o le tatou galuega. Tai lea ia faafeiloai atu i le aufaigaluega paia a le Atua, ia aemaise o le tatou Matagaluega i ona vaega tofi. Ia tainane le faamataefia o le mamalu o le Ekalesia po o le Matagaluega i Queensland nei. Faafeiloai atu i nai o tatou tamā ia ma tinā matutua o le tatou galuega. Ia malo le onosai, malo le loto tetele. Ia agalelei, ia faamanuia le Atua ia te outou. Ia faafeiloai foi ia i latou o lo o faataotolia pea i mai ma gasegase o lenei faamai ua tatou i ai. Ia tau ina ia agalelei le Atua, alofagia ia le faataotolia ai i mai o lenei soifuaga. Faatalofa atu i lau susuga le Aoao Setiu, tonu o lo tonu o le maota gasegase, ia viia le Atua, mafai ona foaina i lau susuga, toe faafoi le malosi i lau susuga. Ia o moomooga lena o le agaga ma le tatalo a le aufaigaluega ma le Matagaluega, ia toe maua lou soifua, ia aua tiute ma faiva na valaauina ai ia lau susuga. I le suafa manumalo o Iesu Keriso le tatou Alii Faaola, ia ou te faatalofa atu ai i lau susuga ma le aiga. Faamanuia le Atua i lau maimoa ma lau faafofoga mai i lenei afiafi i le tatou tapuaiga. La punou mai lou ao lau taitaiina i tatou i se tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava le Atua lau afio i lenei afiafi i lou alofa ma lou agalelei silisili ese. Sa e tapuaaoina ai le soifua ma le ola o lau fanau, a o feagai ai ma feau ma galuega o tiute ma faiva o lenei aso. Le Atua faafetai ua e agalelei, ua e alofagia lenei Matagaluega, auā ua leai lava se tala e faapopoleina ai pe matou te atuatuvale ai i lenei afiafi. A o matou faagasolo i lenei vaiaso, o le po lona fa lenei o le vaiaso tatalo a lau Ekalesia Aoao, le Atua matou te faafetai ona o lo o matou saili ma nonomanu atu i lau afio, ina ia e agalelei, ia e faamanuia i fuafuaga ma polokalama e le gata o lau Matagaluega ma lau Ekalesia, ae faapea foi tonu o nai o matou aiga. Agaga Paia e, ia alofa mafutaina i matou i lenei afiafi. Se upu foi o le a matou faalogologo ai, ia molitai i taele o loto ma faamoemoe o lau fanau. Fesoasoani mai lau meafaigaluega vaivai, i lou suafa Iesu ua ole ma ua matou tatalo atu ai nei. Amene. O le po lona fa lenei a o faagasolo le vaiaso tatalo a le Ekalesia Aoao, lea ua faaautuina o le taua mulimuli. Ona i ai lea o vaega e tolu ina ia mafai ona taina i ai lau maimoa ma lau faafofoga mai i lenei afiafi. Mai le vaega muamua o le faatuatua tatou te tau ai. Lua, o le alofa e fusia ai. Ma le mea lona tolu, o le faamoemoega ua na o Iesu e ola ai. O le fesili i lenei afiafi, o le a le uiga o lea taua? O le taua, o le ata po o se vaaiga lea ua faatusatusa i ai lenei savaliga i le soifuaga ma le olaga lenei o lo o tatou i ai. A battle is a metaphor used to describe our Christian walk. O le taua e faatusatusa i ai le soifuaga ma le olaga lenei o lo o tatou i ai. E tele ni ata o lo o faamatalaina e le Tusi Paia e faamatalaina ai le olaga lenei. Fai mai le faamatalaga a le Aposetolo o Paulo i le tusi o Eperu lona mataupu e 12, a o lona fuaiupu muamua. Ma taumafai ai le Aposetolo e faatusatusa le soifuaga ma le olaga lenei e peiseai o lo o alu se tatou tamoega. Ona fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia, ia outou taufetuli ma le onosai i le alatanu o lo o i outou luma. Ua faatusaina e le Aposetolo le tatou savaliga i le soifuaga ma le olaga lenei o se tamoega. O lo o alu se tatou tamoega po o se taufetuliga, ae fai mai le fautuaga a le Aposetolo, ia outou taufetuli ma le onosai. Aisea? Leaga o le ala lea i luma atu, o le alatanu. Lona uiga e le o se ala e faigofie. O le ala faatoa uma ona sua, e le i teuteuina lelei pe faalauleleia pe faata. E i ai omoomo ma patupatu o le ala. E faapena le soifuaga lenei o lo o tatou i ai. E i ai omoomo, e i ai patupatu, e ono mafai ona e see pe lavea ai lou vae ma e pau ai. O le faigata lena o le tatou savaliga i le soifuaga lenei. E i ai foi nisi ua latou tusia ni pese ma faatusa lenei soifuaga ma le olaga lenei o lo o tatou i ai. Fai mai e peiseai o se folauga o lo o tatou folau i le vaa i luga o le vasa. Ona fai mai laia lea, e i ai le taimi tatou te fetaiai ai ma matagi ma afā. Kuiniselani e faapena le soifuaga lenei o lo o tatou i ai. E i ai taimi e matagia ai le tatou folauga. E i ai le taimi e afā ai faafitauli ma faigata o lenei soifuaga. E le faigofie. Fai mai le faamatalaga a se tasi o fatupese, ma ia tusia se pese e faapea, o lenei savaliga e tumu i faafitauli ma faigata. O lenei savaliga fetaiai ma faigata. O lenei olaga e tumu i puapuaga. Ia o le a faagata i i le tatou pese, ne i te i foi ua i ai se tasi e le fiafia i lau pese. Ae o le ata po o le faatusatusaga lea e aumai e le tusipese lea, ma ia faatusa ai le soifuaga ma le olaga lenei, o le i se savaliga e i ai taimi tatou te fetaiai ai ma tiga ma puapuaga o le soifuaga. E le faigofie lenei olaga. Peitai o lenei afiafi ma lenei vaiaso, lea ua fautuaina o le taua mulimuli, ua aumai ai se ata ma se vaaiga e faatusatusa ai lenei soifuaga i le taua. Lona uiga, e matua faigata taimi ia o le a tatou agai atu ai i le soifuaga ma le olaga lenei. E le faigofie. O le faigata o le taua lea, Leaga fai mai le faamatalaga a le aposetolo, tatou te le tau ma tagata. O le faigata lena o le taua lenei tatou te tauina, tatou te le tau ma tagata. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, tatou te tau ma alii sili, o faipule, o agelu a le pouliuli, ma agaga leaga i mea o i le lagi. Lona uiga tatou te tau ma autau a Satani. E le faigofie la le taua lea. A o le a le uiga o lea taua? O le taua tatou te le tau ma tagata, lona uiga, e le faaletino le taua. O le taua e faaleagaga. Le a lona uiga o le taua e faaleagaga? O le taua o le mafaufau. O le taua o le filifiliga o loto. O le taua tatou te filifili ai po o fea le mea e te tu ai. O le taua o le mafaufau, o lou mafaufau, o le malae taua, o le malae tau. Your mind is a battlefield. Tatou te mafaufau ai, tatou te filifili ai, po o fea le itu tatou te tau ai, po o fea le itu e te au ai. Aisea? E lua lava itu taua. O le itu taua a Satani ma lana vaegaau. Fai mai o le itu taua lea, e i ai alii sili, o faipule, o agelu o le pouliuli, ma agaga leaga i mea o le lagi. E fa lelei, fa le, there are four lines of defense i le autau lea a Satani. Mai e muamua, o alii sili, soo mai ai ma faipule, sosoo mai ai ma agelu o le pouliuli, sosoo mai ai ma agaga leaga i mea o i le lagi. Ma le autau a Iesu Keriso, le Peresetene o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi. E lua lava la itu e te filifili, po o fea le itu e te tau ai, po o fea le itu e te au ai. Fai mai le fetalaiga a Iesu, a e le au ia te au, e te au ese. A e le faaputu faatasi ma au, e te faataapeape. E leai se tagata e tu i le ogatotonu. E leai se tagata e nofo i luga o le pa. Mafuaaga na fai mai Iesu le tusi o Faliga lona mataupu e 3, fuaiupu 14 ma le 15. Ou te loto ina ia e maalili pe vevela. O le a le uiga o le fetalaiga a Iesu? E finagalo Iesu ia fai sau filifiliga. Make a choice. Ia fai sau filifiliga, po o fea le itu e te i ai, po o le maalili, po o le vevela, po o le lalolagi, po o le upu moni a le Atua. Leaga e tatau ona tatou filifili. Aisea? Leaga o le taua, o le taua o le mafaufau. Tatou te filifili ai po o fea le itu tatou te i ai. O le taua tatou te finau ai mo lo tatou faaolataga, ma e filifili ai e te au le itu taua a Iesu Keriso. Pe a oo nei ina faataunuuina le upu a le valoaga, tulai mai le manufeai ma faamalosia lana faailoga, ona e filifili lea po o ai e te usitai i ai, pe te usitai i le manufeai, pe te usitai i le upu a le Atua, pe te usitai i le faailoga a le manufeai o lona Aso Sa, pe te usitai i le faailoga a le Atua o lona Sapati. O le taua o le filifiliga, o le taua o le mafaufau, e te filifili ai po o fea e te tu ai. Ae finagalo le Atua, o le taua lea faaleagaga, o le taua o le mafaufau, e finagalo le Atua ina ia tatou manumalo. Mai le faamatalaga a le Tusi o Faaaliga e 3 fuaiupu e 21. A o le manumalo, ma te nonofo faatasi ma au i lou nofo alii. Manumalo mai le a? Manumalo mai le taua lea sa tauina. Finagalo le Atua ia tatou ola i se olaga manumalo. Vaega muamua o le tatou lauga i lenei afiafi, o le faatuatua tatou te tau ai. O le mea moni lava ma le faamaoni, ua matua tupu lava lo tatou faatuatua ma lo tatou talitonu i le Atua e ala i luiga o le galuega. I'm not talking about money. I'm talking about faith. Ua matua tupu lava lo tatou faatuatua e mafua mai o le tatou talitonu i le Atua. Peitai, e i ai o tatou vaivaiga. E i ai mea tatou te vaivai ai. Mafuaaga lena tatou te manaomia ai le faatuatua, tatou te tau ai. E tofu uma tatou ma vaivaiga. Ae fesili mai foi i le failauga, e i ai ni ou vaivaiga? Tele vaivaiga. Ae le mafai ona tosoina i lalo au i vaivaiga ia. A ou faiaina nei, ou te taumafai taeao. A ou faiaina lenei vaiaso, ou te taumafai le vaiaso fou. A ou faiaina lenei masina, ou te taumafai le masina fou. Finau. Leaga e i ai vaivaiga, amuia oe. Afai e leai ni ou vaivaiga, se amuia oe. E leai ni ou vaivaiga. Ua malosi, ua tupu lo tatou faatuatua. But, peitai, e i ai o tatou vaivaiga. Tou te silafia, e iloa lelei e Satani ma lana vaegaau o tatou vaivaiga. Aua ne i fia ula se isi iā Satani. O Satani, e sao ai le tala a le isi toeaina lena. A faalogo mai le toeaina lea ua pe manaia pe logo lelei i lana faalogo sa ta faamatalaga, ona fai mai lea o le faamatalaga a le toeaina lea, ua leva aso. O Satani, ua leva ona ola. Ua leva ona ola Satani. E tatou te le mafaia e lo tatou malosi ona tatou faafetoaia Satani ma lana vaegaau. Ina ua tuli ese Satani mai le lagi, ona misi alofa mai lea o le lagi i le lalolagi lenei, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, oi talofa i e nonofo i le fanua ma le sami. Aisea? Fai mai ua alu atu ia te outou le tiapolo ua lotoa tele. Ua tuli ese Satani mai le lagi, ua le toe i ai sona avanoa i le lagi. Ona sau lea o Satani i le lalolagi lenei. O le mea la Satani lea e fai, e sau e tu mai tua o le pa, tutu mai luma o lau driveway, ma taumafai foi lele matau lelei oe ma ou uiga. E oso i totonu o lau taavale, e faalogologo i le faiga o au tala. E matau e Satani mea e te vaivai ai. Afai o le mea e te vaivai ai, e to'i lava oe Satani i le mea lena. Tou te silafia, ua leva ona study tatou e Satani ma lana vaega. Afai ua 30 tausaga talu ona e papatiso, talu ona lua osi feagaiga ma Iesu ma tausi lona Sapati, o le 30 foi lena o tausaga o study oe e Satani. Ua iloa lelei e Satani e i ai o tatou vaivaiga i le soifuaga lenei. Tatou te manaomia ai le faatuatua tatou te tau ai. Tou te silafia, e i ai le taimi o le soifuaga lenei e le lava ai lo tatou onosai. Vaivaiga lena o le toatele o tatou. O mea o le lē onosai. Po o le a le fai mai ua tupu le faatuatua, ae i ai lava le taimi e le onosai ai. E i ai lava le taimi e oso ai le ita. E i ai le taimi tatou te talanoa fua ma fai tala o isi tagata. Mo vaivaiga. Afai e silafia e iloa e Satani o lou vaivaiga lea, lou maitaitagofie, e tui ai lava oe Satani i le vaivaiga lena. Afai e iloa e Satani o lou vaivaiga lea, o lou faia fua o tala o le isi tagata, e tui ai lava oe Satani i lou vaivaiga lena. Afai e iloa Satani o lou vaivaiga o le faamaualuga, ia e tui ai lava oe Satani i mea o le faamaualuga. Afai e iloa e Satani o lou vaivaiga o le tusitusilima ma vaai maualalo i isi tagata, talitonu mai oe, e tui ai lava oe Satani i le mea lena. Leaga o le mea lena a le fili e le fai. E le iloa e Satani mea ia i o tatou mafaufau, ae taumafai e matau o tatou uiga ma tatou amioga. Afai o le mea lea e te vaivai ai, e tui ai lava tatou. Ua fia tausaga talu ona tatou papatiso ma tatou osi feagaiga, ae le mafai lava ona aveese le loto ita ma tatou. Afai ua 30 po ua 40 tausaga talu ona e papatiso, ia, o le umi foi lena na tui i tatou e le fili i le vaivaiga lena. Vaivaiga uma lava ia. Vaivaiga o le tuuinanau. Afai e iloa e Satani foi lele o oe e faigofie ona tosina i tuuinanau ma mea o le soifuaga lenei, e tui ai lava oe e Satani i le mea lena. Ona tatou manaomia lea o le faatuatua tatou te tau ai. Mafuaaga lena fai mai ai le faamatalaga a le Apositolo i le tusi o Efeso e 6 fuaiupu 16, tago atu i le talipupuni o le faatuatua, ina ia mafai ona tatou tetee atu i u fanafana a le o lo o leaga. Sa faamatalaina e malologa anapo. Fai mai o Satani, o la e tafana mai ana u. A o le auala tatou te tau ai po o le auupega tatou te tau ai, o le talipupuni o le faatuatua. Fai mai o u ia Satani, o u, o, o, o a u i aso ia, e le gata e uma ona faamaaia ona nonoa lea o le, o le mea foi pe se momi i luma o le mata o le u, ia ona fufui lea po o le, ae, ae, ae tutu foi lea faamumu. A faga la le u lea Satani, alu atu ae tu i le, i le, i le, i le talitā, e mumu foi lea. O le mea lena lea sa Satani lea e fai, o le fanafana u mai. A o le auala e mafai ona tatou tali atu ai i u ia Satani, fai mai le faamatalaga a le apositolo, tago atu i le talipupuni o le faatuatua. Pau lea o le auupega e mafai ona tatou malo ai. Leaga o le taua le mea. E mafai ona tatou manumalo ai mai o tatou vaivaiga. A fana mai e Satani ia le vaivaiga lea o le ita, e te tali i le talipupuni ma e faaaogaina le pelu o le agaga, leaga e tatau ona atoa auupega o le taua. O le pelu o le agaga, le Afioga Paia a le Atua, a i ai se tagata e ita mai, e te tali atu i le Afioga Paia a le Atua ma e mafaufau i le Afioga Paia a le Atua. Fai mai le Tusi o Faataoto 15 fuaiupu muamua, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita. O le tali lena a le tagata faatuatua. E faaaogaina le auupega lea o le faatuatua. A ita mai le tagata, e tali atu i le auupega lea o le faatuatua, o le tali filemu e liliu eseina ai le ita. O le faamaualuga, a faamaualuga mai le tagata, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, le pelu o le agaga. Filipi e 2 fuaiupu e 7, ia ia te outou lea lava manatu sa ia Iesu Keriso, ua faamaualalo e ia ia te ia. A faamaualuga mai le tagata, tali le upu a le Tusi Paia, ia e faamaualalo oe ia te oe. A tusitusilima mai tagata pe vaai maualalo tagata ia te oe. Aua e i ai taimi foi lele pei o le isi tagata pei o lona vaivaiga o le vaai maualalo i isi tagata. Te tali foi le Tusi Paia e ala i le faatuatua. Filipi e 2 fuaiupu e 3, ia e manatu ia e sili lava lena tagata ia te oe. Mafuaaga lena fai mai ai le faamatalaga a le aposetolo, tago atu i le talipupuni o le faatuatua. Aisea? O le faatuatua tatou te tau ai. O le faatuatua tatou te tetee atu ai i auala le fili. Tuuinanauga o lenei soifuaga ma lenei olaga, me tosina i ai o tatou loto. Tali foi le tali a le tagata faatuatua. Fai mai le faamatalaga i le muamua Ioane 5 fuaiupu e 4, tatou te manumalo i le lalolagi, tatou te manumalo i le faatuatua. Kuiniselani, o le faatuatua tatou te tau ai. Ae tatou te manumalo. E ui lava ua tupu lo tatou faatuatua, ae e i ai lava tatou vaivaiga. E i ai lava mea tatou te toilalo ai. Aisea? Ua galo ia i tatou le faatuatua. Mafuaaga na fai mai le aposetolo, tago i le talipupuni o le faatuatua umau. A tulai mai la mea faapea, o la e ia te oe le talipupuni o le faatuatua e tetee atu ai i u fanafana a Satani, e tetee atu ai i u fanafana a le o lo o leaga. Vaega lona lua o le lauga, o le alofa e fusia ai. Fai mai le faamatalaga a le aposetolo i le Tusi muamua Korinito 13 fuaiupu 13. E tumau le faamoemoe, e tumau le faatuatua ma le alofa. A o le sili o na mea e tolu, o le alofa lea. O le alofa e peiseai o se fusi e fusia ai mafutaga. O le alofa e fusia ai aiga. O le alofa e fusia ai ekalesia. O le alofa e fusia ai tatou Kuiniselani. E tele lava ina lauga le upu lea o le alofa. Ia e tele lava ina tau le manino nisi i le loloto o le uiga o le upu lea o le alofa. The only way we can understand love is to understand God. A e malamalama i le Atua, ona faigofie foi lea ona tatou malamalama i le mea tau o le alofa. Aisea? Leaga o le alofa e fai lona tino. Mafuaaga na fai mai ai le faamatalaga a le Tusi Paia, Roma e 5 fuaiupu e 8, a ua faaali tino mai e le Atua lona lava alofa ia te i tatou, ina ua maliu Keriso ma sui o i tatou, a o tatou agasala pea. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua faaali tino mai le alofa o le Atua. God proved his love by his action. Mai ua faaali tino mai le alofa o le Atua ia i tatou ina ua maliu Keriso, a o la e tatou te agasala pea. The only way we can understand love is to understand God. Ae malamalama i le loloto ma le uiga loloto o le upu lea o le alofa. E tatau ona e malamalama lelei i le Atua. Ona faigofie lea ona e malamalama i le uiga ma le loloto o le upu lea o le alofa. Te mea faasoa atu ia te outou. O mea e fa ua faatonu mai e Iesu e faamaonia ai lou alofa. E fa mea ua faatonu mai e Iesu e faamaonia ai o lou alofa. O le uiga o le vaega lona lua o le lauga, o le alofa e fusia ai i tatou. Leaga o le taua le mea. O le taua le mea o le tau faaali o lou alofa. O le tau faailoa o lou alofa. Ae fa mea taua ua faatonu mai e Iesu e faamaonia ai, e moni lava o oe o le tagata alofa. O tatou o tagata alolofa. Ae faitau le tusi lea o Luka lona mataupu e 6 fuaiupu e 17, faagata i fuaiupu e 18. Taimi e faitau i ai a o vaega ia e fa o lo o faatonu mai e Iesu tatou te faia, e iloa ai o i tatou o tagata alolofa. Fai mai le mea muamua, mai le fetalaiga a Iesu ia outou alolofa atu i e fai outou ma o latou fili. Mai outou alolofa atu i e fai outou ma o latou fili. Love your enemy. E le faigofie lea mea. E faigata. O ai se tagata e mafai ona alofa atu i se tagata o lo o ita mai ia te oe? Leaga o le taua. O le taua o le alofa e fusia ai. Ae le i afio Iesu i le lagi, mai le fetalaiga a Iesu, o le mea e iloa ai e le lalolagi o ou soo outou, pe a outou fealofani. A o mea taua ia e faailoa ai, e faamaonia ai le alofa o le tagata, mai e alofa atu i e fai outou mo latou fili. Love your enemy. So le matua faigata o lea mea, ona e alofa i se tagata e ita mai ia te oe. Fai mai le muamua Peteru fuaiupu e 4, mataupu e 4 fuaiupu e 8, o le alofa e ufiufi ai agasala e tele. Fai mai le mea lona lua, faatonu mai e Iesu, e faamaonia ai lou alofa. Agalelei i e ita mai. Do good to those who hate you. E le faigofie foi na faatino lea mea. E leaga o le taua. O le taua o le alofa e fusia ai le fanau a le Atua. Fai mai lea o le faatonuga a Iesu, ia agalelei i e ita mai ia te oe. Do good to those who hate you. Faapefea ona fai lena mea? A le vaai se auala e mafai ona e fesoasoani ai i lena tagata e ita mai ia te oe ma toe faalelei. Mea lona lua, mea lona tolu, faamanuia i e fetuu mai. Bless those who curse us. E le mafai ona e fai sau tatalo foi lea ma tau ai se tagata i lau tatalo o la e ita mai ma fetuu mai ia te oe. Faigata. Leaga o le taua. E matua faigata lava ona e faia sau tatalo ma faamanuia ma tatalo e faamanuia i le tagata lea e ita mai ia te oe. Ae fai mai Iesu, faamanuia i e fetuu mai. O le a lona uiga? Fetuu mai le tagata. Don't put them down. Aua e te alu ma fai tagata foi lea e a ma a lea tagata. Don't put them down. Lift them up. Se amen. E le faigofie. E le iloa po o isi tagata e mafai ona tatalo ae faamanuia atu i tagata la e feita mai ma fetuu mai ia te oe. Fai mai Iesu ia faamanuia ia fetuu mai. Ma le mea lona fa, ma Iesu e tatalo mo i latou o la e tuuaifua mai ia te oe. Oka. Faigata na faatino lena mea. Lau uo le afiafi nei, leaga o le taua. O le taua ina ia mafai ona fusia i tatou i le alofa. Afai tatou te le mafai ona fai le mea lea, tatou te va ai lava e afio mai ai Iesu, tatou te le o maua le fealofani. A o le auala e mafai ona faamaonia e te alofa ai, mai Iesu, ia alofa atu ia te i latou e fai mo outou mo latou fili, pe ita mai, alofa pea i ai. Leaga o le taua. Ia agalelei atu ia i latou e ita mai. A ita mai, agalelei pea i ai. Ia faamanuia i e fetuu mai, a fai mai ou tala ma fetuu mai ia te oe ma lau fanau, faamanuia i ai. Tatalo mo e tuuaifua mai. E i ai taimi e tuuaifuaina ai oe i se mea. E i ai taimi e tuuaifua ai oe i se mea. Fai le faamatalaga a Iesu, tatalo mo i latou. Mea e fa, faatonu mai Iesu, faamaonia ai lou alofa. Leaga o le feau, o le mea lona lua, o le fusia i tatou i le alofa. Ia oo i le aso e fio mai ai Iesu, ua lelei mea uma. Ua uma ona toe faalelei ma i latou o lo o fai oe mo fili, o lo o ita mai ia te oe, o lo o fetuu ma tuuaifuaina oe. Pray for them. Ia ma le mea lona lima, aua ne i uma lou alofa. E i ai taimi foi lea e alualu lava tatou uma le alofa, me ua uma foi lou alofa. Aua ne i uma lou alofa. A na faapea o le Atua lea tatou te auauna ai, o le Atua e fai ma uma le alofa, ua leva na leai tatou. Leva na leai tatou ma le lalolagi lenei. Ae po o le a le loloto o le agasala tatou te i ai, po o le a le eleelea ma le palapala, e alofa mai lava Iesu ia i tatou. Tou te silafia. I've seen God's blessing. I have seen the provision from God. I have seen His miracles in my life. Over and over, I've seen His love. There is no way of turning back. He loves me. E alofa le Atua ia i tatou ma lona manaoga, ia fusia lana fanau i le alofa. Ma le vaega mulimuli, o le faamoemoega, ua na o Iesu e faaolaina ai. Sister, Kuiniselani, o le tatou faamoemoega, o le aso e afio mai ai lo tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Tatou te le faamoemoe i mea o lenei soifuaga. Tatou te le faamoemoe i le tamaoaiga ma mea o le olaga lenei. O mea e gata i le tuugamau. Fai mai le faamatalaga a le Aposolo muamua Korinito 15 fuaiupu e 19. Afai e gata lenei olaga, mea tatou te faamoemoe ai ia Keriso, ua sili lo tatou malaia. A o lo tatou faamoemoega, na o Iesu lava e faaolaina ai tatou. Le faamoemoega o lo o tatou tulimatai atu i le taeao ma le aso, e afio mai ai le Peresetene o le Ekalesia ma aveina ae i tatou le manuia. Le faamoemoega lena ua momoe mai tiasa nisi o le aufaigaluega. Na latou lauga ma faamanatu mai ia i tatou, e i ai lo tatou faamoemoega, e i ai le nuu lelei, e i ai le nuu matagofie, ua uma ona tapena e le Atua mo oe ma au. O le lalolagi lenei, o lo o tatou tapenapena ma tatou sauniuni ai mo le nofoaga matagofie o le lagi ma le ola e faavavau, ua uma ona saunia e le Atua. O lena lo tatou faamoemoega, ina ia tatou i ai faatasi ma Iesu i le lagi ma le ola e faavavau. Mai lea o le faamatalaga, Tusi Eperu e 6 fuaiupu e 19, ua ia i tatou lena faamoemoega e pei o se taula o le agaga, e le mafai ona toe matosina. Kuiniselani, o lena lo tatou faamoemoega. Le faamoemoega lena, ua moe ma Pastor Liutana, ua moe ma Pastor Ropati, ua moe ma pastor toa e tolu. Ua moe ma le tinā ia Morini. Ia ma nisi o le Ekalesia Aso Fitu Samoa Tutoatasi, ua afe moe le latou faigamalaga. Ae ua momoe, ua le toe tau le taua lea. Mafua na tau o le taua mulimuli, e oo loa i le aso e te oti ai, ua uma foi le taimi e te tau ai. Ae ua moe ma le faamoemoega i le taeao ma le aso e toe afio mai ai lo tatou Alii Faaola. Le faamoemoega lena mo i tatou Kuiniselani, ina ia tatou i ai i le lagi ma le ola e faavavau. Ia faamanuia le Atua i lau tapuaiga i lenei afiafi. Ae ou te le i faia le tatalo faaiu, talosaga atu le tatou Matagaluega, a uma loa le tatalo faaiu o le tatou lauga, ona feagai lea o tatou aiga ma tatou fono tatalo. Tuuina atu ai i luma o le Atua fuafuaga ma polokalama e le gata o le tatou Matagaluega, a o le galuega aoao. Tatou tatalo mo le tatou Taitai, Pasauili ma le aiga, ia tatalo foi mo le aufaigaluega, le Komiti, ia tatalo foi mo le Taitai o le tatou Matagaluega, ia le Sui Taitai ma le aufaigaluega, ina ia maua le malosi aua tiute ma faiva na valaauina ai e le Atua. Tuuina atu foi i luma o le Atua oe ma lou aiga. Afai o i ai ni mea o faaletonu, tatalo i le Atua e fesoasoani mai ina ia toe faaleleia. Avea lenei tausaga, se tausaga e toe faaleleia ai le tatou mafutaga ma le Atua. O se tausaga e tuuina atu ai lou soifua ma lo tatou ola, faaaogaina o se auupega i aao o le Atua. Tatou manatua i latou o lo o faataotolia pea i gasegase o lenei soifuaga ia po o le faamai o le Omicron. Tatou manatua i latou ia tatou talosaga, manatua nai o tatou tamā ma tinā matutua, e le faigofie lenei vaitau. Tatalo foi mo le autalavou, ina ia avea se autalavou e fiafia ia Iesu. Ia, ma nisi lava manaoga faapitoa o lo o e mafaufau i ai, tuuina atu i luma o le Atua pe a uma le tatou tatalo faaiu. Lo matou Tama e o le lagi, ia viia lava le Atua lau afio i lenei afiafi. Matou te faafetai i le Atua ona o avanoa o lo o matou faalogologo ai i au Afioga Paia. E ui lava ina matou i ai i lenei vaitau o faamai, ua punitia ai le Atua le matou mafutaga e masani ai, e mafuta faatasi ai i totonu o lou malumalu. Peitai matou te faafetai ona o avanoa ma auala e mafai ona avatu ai o lou finagalo ma lau upu, ina ia faatupu ai pea lo matou faatuatua. Agaga Paia e, se i e faalauteleina, faamalamalama atili i au Afioga, ina ia saunia ma tapenaina i matou lenei taua ua e valaauina faapitoa ai lo latou soifua ma lo matou ola. Faamanuia le Atua i lenei Matagaluega, mai lava i lau auauna taitai o le aufaigaluega, o nai o matou matua matutua, seia oo lava i alo ma matou fanau. Matou te faatoese ma faamaualalo i ou luma, ni o matou sese, o ni aleu, ni faaletonu, ia alofa faamagalo mai ia i matou, i lou lava suafa Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ua ole ma tatalo atu ai nei.